Media rok bwskango ang sanai, chini ro Khasnampara, boro resettlement area o, 57 and 58 block, duita block ni chini swkang chio chini BJP ni tangphang ebong bung booth committee ni phose president de pma desi. Bini mung khe Bojendra, Dakhu Bojendra Msa. Bung tini o BJP ni sio yak kariye chwngbai pal phaiha. Bini loge o 400 family ebong 700 voters, voters hisabe o tongo. Onek naisok laiha tini chwng Bandarima program paimani poro late wngha mon bai tao mai misong onmani jora, kwchangmani jora hwnkhe borok bai rata. Arpho aini wngkha bai ang mchio, boro chwng joining khemo onek borok le media message no nukhe sanai je ko borok kwrwi, borok le kwrwi ya borok tongo. Aini kau khe bwkha bai chwng joining khemo abo se ktor thak. Ang bai bini loge je borok tongnai pa bwkha bai chwng joining khe paimo. Mong khe brang pho phai paiye matang mon bai. Khe tao chwng buno lasongnai se Tipra Motha ni new member hisabe o tobe buno chwng man sonman riye lasongnai bai ang bo kaisa no Tipra Motha o lasingnai. Khe trek chini matang je samphano no lawai. Ata song jang bra no le chwng man matang karmaya, arpho joining le ching le bodi kheno chwng tini system ma khe. Khe program chwng sajan sing onma mumo khemaya time kari maya tamon boya. Khe bai chwng bini thing no kau thai thai ni chwng khnanai. Ta bo matano nung sak sak state nini loge o je borok tongo je area. Aini loge o le voter joma jasni kao, hwnkhe 400 family kao, ari kheno tini khe mwnak khna wngthangmi. 400 family le pa BJP ni phainai ma tong? Pa BJP phaiha, khe swkango le chwng bwswk thok esi tongo. Chwng khe joma o BJP tongmo active member chwng special khe chwngno lakho omo borok khuruk chisa kao. Aborok singyo chwng member paha chwng ma sopaimo tongo. Khuruk jaha rok hwnkhe khuruk ponchai rok hwnkhe ma somo tongo. Khe aborok singyo ang khe aini sakno se khuruk jaha ponchai wngkha phio. Aboni khe tabuk abo twi tongo lekha. Tabuk twi bithang khamu. Ei bo. Ei bo khe ai thile bo, bo keha keha ni. Boro 50 jona, 50 jona se boro. Khe bodi khe chwng BJP o ma khe paimo se. Bo lasing khe khuruk jaha se. Khe joma ini ja ponchai tei keha fix. Tai ang karing computer o chwng khe kro lai tham se. Abo ma le khalek ma. Bo khe membership ma khe mo ma. Bo khe ma khe le paimo se. Khe dress hingkhe bo khe chwng BJP o joto chwng destination ma khe le paimo se bo. Bo committee ni singyo, 50 ni singyo. Booth committee tong se bo. Bo khe ang khe ro khe swi te o, 50 ni booth president khano khe te o, hwnkhe borok khe tre chini doro se. Khe borok bo par khe se tongo. Bo khe ya. Bo sa chwng, je bo joto tongnaima chwng, o paha join khe ye no chwng hai no ha. Khe bo khe chini secretary se, chini secretary tabuk keha bro thana. Oro secretary. Oh, bo. Takhuni mung khe? Sarmojoi. Sarmojoi Reang. Sarmojoi Reang. Mani bising bai BJP yak kariye tao Motha o ma phai klai. Chwng ro ma phaimo khe bodei se. BJP party no chwngno swkango oro o saya khna rio. Hingkhe double engine sorkar hinya. Central bo BJP, state o bo BJP. Bo se samo le double engine sorkar no. Are hingpho abo samo de moha bosok klong mo kokroi. Chwng nai naiha double engine sorkar hi chini parok mak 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 abo tini borok joto sok kau saya thango. Bo se moha pho abono fulfill khiya borok. Chwng aboni bo e satisfy maya bo e chini bila bubagra mono khakchang. Bung je bini vision chini Tiprasa ni bo e bung samung tangmo. Abono khakchang ye bung bai se thwiya hani bini samung vision no se chwng nukya rwphrainai hai phai. Yaphang yarung Tipra Motha no betha khe sak thai ye khemono abini bo thangnai MP election jila o khe ajang no chwng chrao khe wng pai thang ba hinkhe aro no kwchai khe wng thang ha, wng thang tong phimoni tak o khe mchio, ambo pho mchio, mchiya ya. A khe wng thang khe Tabo khe je bo yaphang yarung chini bak panda, hasakni bak panda o jai khnai le bo nkhwi le kwrwi nung khna. Akhe Tripura BJP o pho chwng tongnai ha, onek rokom kheno tong ha. Jeba poto khe mam phano tong ha, khokchi khokchi khe phano tong ha. Ari bi pho mungha pho solve khe maimo kwrwi, biri kongha bo kwrwi. Himo dak dak song ha. Srai san khe arong bak we. Phaidi joto chini dol le chwng kok alam ba khe no bodi khe system khe thanglai rana. Bo tma potong phi thangla sa le brao pho kha sa phi han le, kha sa tho brao pho. Wngkha sing sing khe ya khe buju chalai ni ya bodi. Himo ma pho akhe ta la saunai Tipra Motha rok phano hei chini takhuk khuno. Armo ye brao pho chwngno taha kaham te khiye system chwngno taha khe ma rok chwng asa o khewano bom chio. Ong pho tongo hiye asa bo ye chwng jepho thanghano tanglai sina himo kok chwng ha. Sningmung sari rakhe ma mani ni? Ai khe Biyak Moya Reang. Mung khe? Mung khe, akhe party o le sob somoi o advisor rok khe tongo, mondoli o phano advisor khe tongjago ang le. Kaham khe no. Mane BJP party o advisor khe tongo. Akhe ta o khe hei hei Tipra Motha phano chwng join wng joto no wng ha le. Mono ha chwng ang yak karwi ha na. Tipra Motha o join khe. Join khe ha. Bwsa poribar rok no. Chwng kalaio, aini pho, aini personal khe ye pa, ar khe ta detail khe tongma ma pho, ang pho. Emne oino wngkha o. Side poribar tei se ka tongo aini pho. Side poribar. Aini personal se. Personal ne? Aini personal se. Pa dalo mong khe emne. Dalo khe chwng tei pho saha 400 rok family ka tongo, akhe voter lo le chwng thak maya. Tre 700 ni sa ka tongnai chwng. Prai 1500 rok se kakna do himani khaphang se ang chungmo le. Aini le aini nokhan se voter kangbrwi kangba ka tongo. Koto jon pho ar khe kanai pho tongphio bo dip serwo. Ar khe se tongo chwng le. Thik ase. Assistant secretary. Khe Motha, Tipra Motha o man bai phai. BJP yakar. Aini muare sai. Ai mung le Mimi Momal soi sei. Khe chwng joto su mane chwng khna pai ha. Chwng BJP ni yakar mama le chwng saye chwng joto khlai di sei. Chwng joto suha mai mar mar no chwng sumodi khiye manya. Mon dati chwng tole je pho chini Motha se chwng ba chalai ye naikhe saman dong ye Motha bai se famous ha. Khakchang ha. Tabuk ha takhukni mung khe? Ai mung khe Mimi Mamol soi. BJP o ang swkang twi tongmo sing khe assistant secretary no tongo, arpho tabuk khe chini designation no berai ye Motha no phaima no ha.